こんにちは。ハンドメイド作家の花です。今回は100円ショップでたくさんビーズを買ってきたので、このビーズたちを使ってアクセサリーを作っていきたいと思います。ビーズアクセサリーの作り方は以前にも動画でご紹介したことがあるんですが、かなり好評だったので、今回は第2弾として5つのデザインをご紹介していきます。難易度順にご紹介していくんですが、概要欄にチャプターをまとめておくので、一つの作り方だけ知りたいという方はぜひそちらから飛んで見てみてください。また今回も一粒一粒丁寧にイラストを描いて解説していくので、少しでも参考にしていただけたら嬉しいなと思います。それでは早速作っていきましょう。
Christmas light 타지에 있는 어둠 속에 우리가 모두 원한 환한 빛을 밝혀줘. And I wanna say goodnight, sweet dreams. 밤하늘에서도 내린 눈 속에 깊이 스며든 너의 그 빛보다 더 따뜻한 건 없을 거야. 또 크리스마스 이브에 연인의 사랑이 숨쉬고 오지 않는 White Christmas 너로 달래지. Home on Christmas Day 온 가족이 모인 곳에서 There says what a beautiful Christmas tree. And says what a beautiful Christmas light. What a beautiful Christmas tree. And says, what a beautiful. Flying to the moon with you tonight. I'm flying back home with you tonight.
inside us is the cure and the remedy. Love is the cure and the remedy. And it's so far away, and it's so long, and it's so far away. I'm flying to the moon. Holly hanging across the door, neighbors singing tales of yore. It's so close, hardly can wait. Waking up on Christmas, children dreaming without a care. 'Tis the season most everywhere, so come home. There's no better place, waking up on Christmas Day. Tinsel wrapped around the tree, snowflakes dancing in the street, presents tied up with a string for you and me. So grab your stocking above the fire, bells are rocking to the choir. No, nothing else is the same, waking up on Christmas Day. Waking up on Christmas Day, tinsel wrapped around the tree, snowflakes dancing in the street, presents tied up. 今回はビーズアクセサリーの作り方をご紹介しましたが、いかがだったでしょうか。私は現在はスマホケースのハンドメイド作家として UV レジンを主に扱っているんですが、実は幼稚園生から高校生まではずっとビーズを専門にハンドメイドをしていて、高校生の頃はこんな感じのビーズドールをたくさん作って、もうただひたすら眺めていましたこれからも可愛いビーズモチーフやアクセサリーの作り方を動画で発信していけたらいいなと思っておりますので、ぜひチャンネル登録をしてお待ちいただければ嬉しいです。それでは最後まで動画をご覧いただいて本当にありがとうございました。ぜひグッドボタンとコメントもたくさんお待ちしております。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。